la akorte injir abitung atau masih coro pajelo an siapa orang ke pite ga po wai phese ta me ni li kaning ye dun ji alam ba ge la pudak ni tum tak lang so ps pen ni tum an se alang li tum mohon ti so sar la pen ni tum ka ching honai a chief guest tuliram long hang sar na ki ya ke la ke mi ulo la si alang li tum han ni curo pajelo dak di koi terang rong along mai meeting nang padu nili tum hanang ki phata ke chu yun ke du dun lam kar ju dun si tame ining sampik ining arong pik men si nili tum ta churu pajelo la si non nili tum develop ke nang ji bang ke la pak lang so ps long pen nili tum ta nili nu rong asar dak chom terang arong asar lo asi nili tum apan prabjin pen mane tuar la kilometer ke thom abang ke nili tum usumara tum lu ka chali pen chenglo kadu ka ve ke dam ke bangan tami pu kisung ke boy dolo usumalo chali ta akeng of peri uniform ke ter ke lason ke theglong ulo lasi lason abang ke chok chelo non alang li tum mohon tisu tum phanili chuning rilo pen alang li sar doktor tuliram rohang bantani li chuning rilo nasi nali tum ajat kan si tame nali jakong orang babon pina bang nili tum aphan nang raveng nang ji pusini liga chuning rilo apu thak pudam te la pu alali phan si nili tum ke non bang ke non mla election nang kili ji tibok hello la si alali phan si la tuar la pen tuar development nang pilo apu thak tu ringwell RCC ringwell nang pi apu thak pu rong asar a hem hong khala la hai nang hui nang pilo pote nili tumta phio nang selam pilo pulo tai nili tumta ningang sampen alangli mohon ti so sar phan si do ana ta nili tum nili rong pen la pen dang nili tum pak lang so ps pen ame kar do an ke nang li tum phan si pu nang pi nang pajir don lapo pu si ning chi thelo pen apu thak nili wan si ni chalo pu alang li tum kan ni ye tum do la la si pani pon thubo mang ni lam thela pon si ton ek chalo mane kardo Turo palo abang solang ni tum ladak pak lang so el piskolo long mate binla el piskolo long kisung da dopik akhir dopik ni tum mang kisung da semet ke dak ni tum beriti morong pasong tangga me ni tum pena kisung do kisung do di mang ke lang pen tuat pen dan lop tan thot nang kau lo sekali tum ke open ladak ni tum mang ke da semet pet kin tum malong te hong phala vi talang tum than lo la pen ke tuat ke ma than lo ringwel ke than lo nili ma tha da semet bang ke la ni tum du teri ke dam tang wu sika tik lo hala dak dan ringa ti ko terang ke do ni tum penangan alang tum nang than nang ke mum pen ni tum penangan ki bilo la pen so katun ya bang ke hok hak bu ya bang ke e pier si ai ti dahu e pier si ai ti tong ke e pier si be selanda lo lang tum ta ti ma tha pa melu ko pilo ni tum e pier si ni pudami ke non mata pudam dagi jai ka thar ke khai e do pumi se non ta ada ta hai er si putang te ha ti lu chok ko nan ne la sentu ka dok ka be ni ge inu sorry kali jang mera ni kurusa ni ke aprang pa sarkar luling ko nat ma sarkar si dok pusin ti batha ti non puan ta ni non to inte pini ladak pak langso ps pen nit tu ma sarkare gang bura hem along pini mai dolo la penang litum pharang ke bitung ke wang pen tum hantanang churulo la sin nit tum non ke dam tang juna chiklu tarik hiniar ni bangke nitum BJP long mas joining dun lo la pen non pus tame la sorting sinitum BJP long do dun pupu nitum rong agang bura da an la PS angkang do an fanta nitum ching wai ching sai pen si hala sor ni mas joining dun lo la sin nitum non na bangke la si ko mama sarkar ke do long sinitum la dakala pak langso PS pen bangke non bangke pahai dun po la BJP tum khan la pen la development of bustus tame ko nama sarkar ke do long si nitum ke
hang dun po jong si hala sarkar ke do de atum long jong si du dun rong puteng te development ke ni tuma arong arop long bang ke ni tum ke avilu la si ni tum fa ni tum ta ko nama la sarkar ke do long si non bang ke pahai dun nang po jog dun nang po la si la angton pen ni tum nona ke la BJP ya apu phang gali lo stami ni tum ke la sarkar ko nama ke do la se la so PS pen bang ni tum ke pahai po la pen ni tum ke mang bang ke dam tang ke BJP tu ma bang ke la da ke pak phoke bak sidu na long dun ke stami non bang ke ni tum bang ke BJP si ekdom angton pen pajok labi phang ke nili presiden hoi pen ipet si pen ke wang presiden hoi pen non si nili si ke pulo la si nang ke BJP ya long si pahai dun po la pen ipet si bang ke ipak tan tum ke dak bang ke pajok jelo la si mon ti so sar phan stamen ni tuma ahem ke dam pen stamen abang na bang na nang ke ru nang ke thai stamen misen nang ke japon stamen misen la pen anton anta misen alang bang ke stamen ni tum non bang ke mat hadun ke la jai ka thalong ke do dun ke ni tum bang ke chok chilu si la PS angkang doan la ni tum la jai ka thar group EPL de sialong pen achira president pen dang lok secretary assistant secretary la tum han ni li chang pen si ni tum joining dun lo la si ni tum la si non bang ke ahok ahak bang ke ni tum ke BJP do dun po BJP ya sarkar do dun po la se development bang stamin nang pinang po ni tum la pak lang su PS rong troxy ne do la se arong tin stame lang nang ji arong tin stame pinang ji la sila rong troxy bang ke pivek na po pivek na ke ring non MLA election aprang stame ring rong along ihum nang pali nang ji la pen break timung pen kram sehidia tor non MLA aprang nang semar pinang ji la pen rakchom teranga bang ke tuar kilometer ke thom la tak lang su PS pen rakchom terang la sotoar bonai pinang ji la pen la committee hall la pen open state non la pak lang so PS pen ke mang den ke la lo la sinon MLA election aprang nang cheng pinang ji la bangke la sila anwel ni lang theke kanton nang le tum la dak pak lang su PS along nang ko humri la pen la sun nang ko humri apu tha ka bang ke ni hen bang ipu ye bang ke joro lo la pen ni tum ta ahok ke dam tanga por ko anone setane parti asong du setane asong long tame ni tum ahok dodon lo ite sa silong se dodon lo la pen ke dam tanga bang ke ahok lo yai ka thar phang si pa hai de lo ite sa si phang setame ni tum mon thi eten si jing ki jing wai lo la pen i tum ka jing hon sa ma hon ti su nang than nang mom pen la pen ni tum aphan awareness nang pidet pen ni tum ning chirui pen si ahok lo ni senalam lo pen support si musik tarik hiniar ni ke diko terang arong ni tum joining pidon lo tame hala so along a chipkes ti tuma karbian lo tan mas konsep cn tiram long ha sa phang sing tum ta support la pen hason ni pen joro lo la pen alang itu phan dia pon he ka pon ni hin mantap joro lo la pen ahok ni tum nong ki wang ji taring ko 2026 aningkan election la ke ahok lo ni tum mas joining det pen bang ke dak pak lang sepia bang ke di pia pasti pahai itu sini tum king wayat king saya lorong asar pen la pen sorkari bolam ram da king wayat lo kasini tum ingkang sang jin pen na te phana chera bani phansi ni tum ke sik ding lo la pen kaduk ka biara ahok ni tum hawar long ke boy ki sungalam ta ke than ponang kok kasini tum bang ke rak jom terang rong sora bang ke ni tum tawar min MLA election aprang nang pinang ji pusi sa mohon ti suaka hai phang ta chuni ri la pen sien ram sar phang ta chuni ri lo la ke election aprang nang cheng nang ni pusi ni hin na chuni ri lo la pen ahok ni tum hawar long bang ke don thom ke brat rok siarat nang tu visit ke wang bang ke mohon ti so sar si wang lo tamel bang so ke wang long bang thek long lo ni tum rong sora phang ta la pen arong a hem atowar la ke ku pi ma sarkar dokumen mate sarkar hormu iklan ko pima ko te mohon ti so sar si ka chini lo la ke adon tin athe ko tin ta lang si sarve dan erlo
la salang ni phang se akha pensi ni tum ta pini pen ke la bang so konsil ka cari ahem phu tum long si cepa ogun po pusi ni tum tari heniar ni cepa ogun lo la pen piniar ni anta ni tum cingwa cing sai ko thod do bom la pen rong asar pasar kan ni tum cingwai ahok pe ten cingwai si ni tum ahin kan bang ke ahok kenang yo hormu ke amen sung nang ji khasa bang ke ek nombor a chapta bang ke ni tum tawar nang ji 3 kilometer la garong asar pang dagar lo la pen ni tum marong ubi ke thurdo la si hil nang pinang ji la pen hini la pen rong asar hong phala cingwa cing sai phan no le phang ka cingwa cing sai tanan ko tapi la ram nang ji la pen arong pa bong long chiang si kim ang bong dong do ko setame lang ke so ka bang tora hoi la si ringa bang ni tum sarvi et pen a hisa bang ke hubitha ke dua khan bang ke ringa bang ke nin hum thom nang pinya ni puti ni le hin dan chung ni lang si ni lam theng ko ton ko la par do 1 2 3 Nah, Presiden. Ini lah. Ada tu, tak pini. Ini tumdak pak langsung PS pen. Tu, my meeting kido kacing ki kacing tanang lagi. Aprangsi nili kacuru ke pajir. Media akorte injir. Abitung atau masih curu pajir lo. Ansa siapa orang ke pithe kapor. Wai phisi tame nili kaning ye dunji alam bang ke lapudak nili tum pak langsung PS pen. Nili tum ansa se alang li tum mohon tiso sar lapen ili tum kacing honai a chief guest tuli ram long hang sar na kiya ke la ke mi ulo asi alang li tum phane li churu paji lo da di koi terang rong along mai meeting nang ki padu nili tum hanang ki phata ke chu yun ke tu dun lam kar dun si tame ining sampik ining arong pik pensi nili tum ta churu paji lo lasi non nilitum develop ke nai ji bang ke la pak langsung PS long pen nilitum ta nili nu rong asar rak chom terang arong asar lo asi nilitum aphan prabjin pen mane tuar la kilometer ke thom abang ke nilitum usumara tum lu ko chali pen cheng lo kadu ka ve ke dam ke bangan tami pu kisung ke boy dolo usumalo chali ta akeng of peri uniform ke ter ke lason ke theglong ulo lasi lason abang ke chok chelo non alang li tum mohon tisu tum phani li chuning rilo pen alang li sar doktor tuliram ro hang bandani li chuning rilo nasi nali tum ajat kan si tame nali jakong orang babon e pina bang ni tum aphan nang ravek nang ji pusini li ke chuning rilo apu thak pudam te la pu alang li phan si ni li tum ke non bang ke non MLA election ang kili ji tibok hello la sialang li fansi la tuar la pen tuar development ang pilo apu thak tu ringwell RCC ringwell ang pi apu thak tu rong asar a hem hong khala la hai nang hui nang pilo pote nili tumta phio nang salam pilo pulo tai nili tumta ningang sampen alang li mohon tiso sar fansi doana ta nili tum nili rong pen la pen dang nili tum pak langsung PS pen ame kardo an ke nali tum phansi pu nang pi nang pajir don lapo pusi ning chi thelo pen apu thak nili wansi ni chalo pu alang ni tum kan ni ye tum do la la si pan ni pon tu bom nang nili lam thela pon si ton ek chalo mane kardo Churu palo abang solang. Ni tum ladak pak langsung el piskol long. Mate bila el piskol long. Kisung na dopik. Akhir dopik. Ni tum mang kisung da semet ke dak ni tum beriti morong. Asong tang kami. Ni tum pena kisung do. Kisung do di mang ke lang pen tuat pen dan lop sana thot nang kau lo. Sekali tum ke open ladak ni tum mang ke da semet pet kin tum melong te hong phala wi talang tum than lo. La pen ke tuar ke sama than lo, ringwel ke than lo. Nili ma tha simet bang ke la ni tum du teri ke dam tang wu sika tik lo hala dak dan ringa ti ko chalong ke do. Ni tum penangan alang tum nang than nang ke mum pen. Ni tum penangan ki bilo la pen. La so kachun ya bang ke hok hak bu ya bang ke e pier si ha ti dahu. E pier si ha ti tong ke e pier si be selendal alang tum ta ti ma tha dam pa milu.
kopilo ni tum LPLC ni pudami ke non mata pudam dagi jai ka thar ke thai e dokumen non ta ada tabe hai er si putang te ha tilu chok ko nalo ne Pasien tu kadok kami ni ini sorry kali jang mereka ini kurusar. Ni ke aprang pada sorkar luling ko not ma sorkar sorkar sedok pun ini. Tiba tak kisi non puan tadi.